Buonv mienh muoz-doic oc, aengx buangh doic loh. Ih zanc naaiv yie aengx dorh jienv mienh muoz-doic daaih ndeic. Ih hnoi naaiv nyutc jorm gau, yuoqv gau. Ih zanc naaiv yie yiem wuov Fanh Ziuh deic oc. Ih zanc nyei nqa'haav nqaang naaiv Fanh Ziuh mangc ga'naaiv. Ih zanc naaiv wuov yie yiem Zingh Maix orqc, yie yiem Zingh Maix deic-bung liuz, yie mbuo zuangx Fanh Ziuh maaic naaic, yie mbuo zuangx wuov aengx gan nyungc Fanh Ziuh orqc. Liuz ih hnoi naaiv yie daaih gaeqv Fanh Ziuh oc, yie daaih gaeqv Fanh Ziuh liuz yie aengx ziux deix yie mbuo nyei Fanh Ziuh orqc. Yie mbuo zuangx haaix nyungc Fanh Ziuh, yie aengx ziux deix bun mienh muoz-doic daaih caux yie gaeqv Fanh Ziuh daaih mangc orqc. Daaih mangc gaax yie mbuo zuangx haaix nyungc Fanh Ziuh liuz daaih caux yie gaeqv Fanh Ziuh oc. Mangc ga'naaiv. Yie mbuo nyei Fanh Ziuh nyei ndeic naaiv siec gau oc. Da'yie ziux deix bun mienh muoz-doic mangc, kungx miev hnangv. Ih zanc naaiv Fanh Ziuh lomc mv bei, miev lomc mv bei, da'yie ziux deix bun mienh muoz-doic mangc. Naaiv mienh muoz-doic aac, mangc gaax yie mbuo nyei Fanh Ziuh deic ndongc naaiv nyei siec, mangc ga'naaiv. Kungx miev hnangv. Jangx-jangx mbietv duqv deix dien norm dorngx hnangv. Ih hnoi yie daaih gaeqv Fanh Ziuh naaiv dongh nyungc Fanh Ziuh oc. Naaiv maeng-maeng deix yaac mv za'gengh maeng orqc. Naaiv yangh maeng yangh maeng deix nor. Nyungc Fanh Ziuh naaiv zuangx mv baac hec nyei oc. Zuangx naaic ninh mv hnangv dieh nyungc Fanh Ziuh. Nyungc Fanh Ziuh naaiv mbuo zuangx naaic mbuo zuqc nongc wuov nyim nyiemz nyei orqc. Mbuo hnangv nor gaeqv daaih liuz mbuo nongc ninh nyim dorh mingh yaang aqv. Gorngv hnangv mbuo gaeqv daaih liuz mbuo aengx dorh mingh pui nqaai daaih liuz mbuo cingx daaih zorqv nyim dorh mingh yaang nor, ninh mv haih cuotv oc. Ninh cuotv naaic ninh cuotv deix baav naaic hnangv. Liuz nyungc Fanh Ziuh naaiv, naaiv ninh nyei ndiangx cueix nyei orqc, ninh nyei ndiangx naaiv, wuov, mbuo gaeqv naaic gaeqv hec nyei. Mbuo yietv hnangv nor yietv nquaiv hnangv ninh ndutv aqv. Hnangv nor manc-manc nyei nanv jienv yietv nquaiv hnangv ndutv aqv. Gaeqv hec nyei oc. Nyungc Fanh Ziuh naaiv aac, nyungc Fanh Ziuh naaiv mbiaatc gau. Nyungc Fanh Ziuh naaiv mbuo buatc ninh faix nyei hnangv nor naaiv, yietc norm naaic mbuo gorngv mbuo mienh wuov nyanc mv duqv mbiaatc nyei mienh nor, yietc norm naaic mbuo wuov an lai naaic mbuo an jienv mbuo zungv nyanc mv duqv. Gorngv hnangv yietc caeng lai nor mbuo an duqv, wuov mienh nyanc mv duqv mbiaatc nor an duqv mbuoqc naaiv hnangv oc. Gorngv hnangv mienh nyanc duqv mbiaatc nor se wuov yietc caeng lai naaic nor, mbuo zouv yietc caeng lai naaic nor se an duqv mbuoqc naaiv hnangv. Camv nor camv duqv mbuoqc naaiv hnangv. Gorngv aengx gauh camv nor mbuo gengh nyanc mv duqv aqv. Nyungc Fanh Ziuh naaiv mbiaatc haic oc. Mangc ga'naaiv Fanh Ziuh hlo gau. Miev youc siec, miev siec gau. Wuov huaav bung wuov gaeqv ziangx aqv. Aengx zengc mv liouc hnangv. Gaeqv mv liouc dorng liuz nor ziangx aqv. Nyungc Fanh Ziuh naaiv hlo yaauc nyei, gaeqv hec nyei, gaeqv dangh hnangv, buangv saah aqv. Mangc gaax wuov, yie gaeqv aav lamh buangv naaiv aqv. Buangv naaiv nor yie dingh aqv. Ih zanc naaiv naaiv mbuo gaeqv wuov maeng wuov hnangv oc. Siqv naaiv, wuov gorngv ninh ba'laqc siqv cung nor, yaac mv nongc aqv wuov. Ninh mbuo janx ninh mbuo dorh mingh maaic go orqc, ninh mbuo dorh mingh maaic go nor, gorngv hnangv siqv yangh, yangh haic, siqv haic, gox ba'laqc wuov haic nor, ba'laqc siqv haic nor, janx ninh mbuo dorh mingh maaic go orqc, ninh mbuo dorh mingh tor mingh go naaic ninh haih huv waaic nyei. Ninh nor, mv gaeqv mv nongc, nongc wuov maeng. Yangh yangh deix baav hnangv nor mv baac se guaih zorpc jienv. Ninh za'gengh nzanc siqv nyei, za'gengh nzanc siqv nyei. Hnangv nor za'gengh nzanc siqv nyei nor naaiv mv nongc aqv. Mv gaeqv, mv gaeqv daaih zorpc. Mv deix naaiv fanh ziu nzueic gau oc, mangc ga'naaiv. Nzueic gau. Liuz mv baac fanh ziu naaiv zungh baav naaic ninh wuov matv gieqv nyei orqc, ninh hmien matv gieqv nyei, wuov meuc meuc guatc guatc nyei. Naaiv yie ziuh deix bun mienh muoz-doic mangc. Mangc ga'naaiv, nyungc fanh ziu naaiv zungh baav, fanh ziu naaic orqc, zungh baav naaic mangc ga'naaiv, matv gieqv nyei, meuc meuc guatc guatc nyei, hmien matv gieqv nyei. Mangc ga'naaiv. Mv nzaaux dangh hmien laeh orqc. Mangc ga'naaiv ninh hmien ndongc naaiv nyei gieqv laeh. Mangc gaax nyei fanh ziu. Mv hnangv diuh zungh nzueic, mangc gaax zungh naaiv meuc meuc matv gieqv nyei. Mangc gaax zungh naaiv nzueic gau. Ninh ga'nyiec nzueic fai a'mangc fai mv baac ninh gu'nyuoz daaih, ninh nyei fanh ziu gu'nyuoz mv baac da'fih hnangv nyei oc, nyanc da'fih hnangv nyei, mbiaatc nyei, da'fih hnangv nyei. Gorngv mbuo nqipv jienv m'zing nyanc nor, mbuo daaih mv hiuv gorngv ninh nzueic fai a'mangc fai orqc. Mangc ga'naaiv. Mangc ga'naaiv fanh ziu joih-joih nyei. Mienh muoz-doic aac, ih zanc naaiv yie caengx jienv faanx orqc, hitv naaiv yuoqv nyei. Ndorm wuov hitv nor ndongc muoc ganh hnangv. Liuz ih hitv naaiv nor ndongc muoc nor wuov gengh diev duqv orqc, ba'laqc yuoqv haic. Liuz yie gaeqv buangv saa nyei loh, gaeqv dapv buangv saa nyei aqv. Nyungc ga'naaiv fanh ziu naaiv mbiaatc gau orqc. Nyungc ga'naaiv fanh ziu naaiv, yie gorngv wuov yie zuangx daaih jiex nyei fanh ziu nor, dongh nyungc fanh ziu naaiv mbiaatc jiex. Liuz wuov, yie mbuo naaiv Zingh Maix deic-bung nor, nyungc fanh ziu naaiv wuov maaic hec nyei orqc. Janx ninh mbuo dauh dauh oix gau nyungc fanh ziu naaiv. Wuov ninh mbuo gorngv mbiaatc yaauc haic nor. Wuov norm baav dorngx orqc, norm baav dorngx yaac ninh mbuo janx ninh mbuo nyanc fanh ziu mv fih hnangv orqc. Nyanc fanh ziu mv fih hnangv nor, mbuo zuangx maaic nor, mbuo yaac yietc norm dorngx yaac zuangx yietc nyungc fanh ziu mv fih hnangv orqc. Liuz ih zanc naaiv yie mbuo Zingh Maix nor, yie mbuo zuangx nyungc fanh ziu maaic oc, mienh muoz-doic aac. Nyungc fanh ziu naaiv yie mbuo gaeqv daaih liuz maaic wuov 1 กิโล duqv 40-50 norm mbaatv orqc. 1 กิโล naaic, ih zanc naaiv nor mv baac se jaaix deix nyei duqv 50 mbaatv. Wuov ninh gaeqv hec nyei orqc, ninh gaeqv hec nyei, gaeqv dangh hnangv duqv wuov, duqv yietc saa, gaeqv hec nyei. Liuz yaac zuangx mv baac daaih hec nyei orqc, zuangx mv baac hec nyei. Yie gorngv wuov, yie mbuo nyei deic-bung nor, nyungc fanh ziu naaiv mbiaatc jiex nor orqc. Liuz mv baac maaih mienh muoz-doic yiem wuov huaav Meiv Guoqv deic-bung ninh mbuo juix คลิปวิดีโอ maaiz nyungc fanh ziu nor, mv baac daaih mv hlo lomh naaiv orqc, lomh nyungc fanh ziu liuz, wuov mbiaatc haic nor, aengx gauh mbiaatc nyungc fanh ziu nor. Liuz wuov hitv dangh yie zorqv คลิปวิดีโอ daaih bun mienh muoz-doic mangc orqc. Liuz ih zanc norm คลิปวิดีโอ nor, yie se zoux dorng nzengc njiec naaiv. Liuz yie aengx dorh mienh muoz-doic mingh mangc wuov fanh ziu mbiaatc jiex wuov nyungc oc. Gan jienv daaih mangc gaax, haaix nyungc fanh ziu hnangv haaix nor. Naaiv mbiaatc daic mbiaatc zuangx. Naaiv deix naaiv hlo naaiv, ziouc hlo hec. Naaiv lomh naaiv, naaiv lomh naaiv yietc maengx mv baac gaav daaih an jienv lai nor, ziangh biauv mienh nyanc mv duqv nor. Gaav yietc maengx hnangv, an jienv lai ziangh biauv mienh nyanc mv duqv nor. Naaiv mv hlo lorqc, lorz mbu'ndongx nyei hnangv. Mv duqv ziouc hlo hec oc. Naaiv, maiv zeiz hungh hec mbiaatc, yietc maengx hnangv oc. Yietc maengx hnangv ziangh biauv mienh nyanc mv duqv. Mv deix naaiv hlo haic oc, mv deix naaiv hlo naaiv. Mv deix hlo naaiv mv dien mv baac nyanc mv hingh aqv. Lomh naaiv, lomh naaiv hnangv, yietc maengx hnangv, yietc ziangh biauv mienh nyanc mv duqv oc. Naaiv, lomh naaiv. Gengh maiv zeiz hungh hec mbiaatc oc. Naaiv lungh ndiev dongh naaiv deix mv nyungc fa'ziu mbiaatc jiex hnangv. Lomh naaiv hnangv lorqc, janx-hlo haic, lomh naaiv yietc maengx hnangv oc. Ziangh biauv mienh nyanc mv duqv naaiv. Maaih jienv lai nor, meih gaatv faix nyei an jienv namh baax an jienv ndau bienh nor, meih nyanc duqv hengx i hengx hnangv, faix nyei nyungc wuov. Gorngv meih nyanc hlo nor nyanc mv duqv. Aav dangh nor meih ga'sie jorm nzengc aqv, hungh hec aqv. Dongh naaiv.